Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче республикӑри клиника больницине тӑватҫӗр яхӑн ача пулӑшу ыйтса килнӗ. Урамри пӑтӑрмахсенчен кашни виҫҫӗмӗшӗ тюбингпа ярӑннӑ чухне пулнӑ. Ҫак хатӗрпе усӑ курни инкек патне илсе ҫитерме пултарнине асра тытмалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 64 ача стационара лекнӗ. Пурте вӗсем ятарласа йӗркелемен вырӑнта тюбингпа ярӑннӑ. Инкеке лекессе никам та шутламан. Ҫак хатӗрпе тӑвайккинчен пысӑк хӑвӑртлӑхпа шуса аннӑ чухне йывӑр суранланма пулать. Час-часах ачасем йывӑҫ-тӗм, ытти чӑрмав ҫине пырса ҫапӑнаҫҫӗ. Юр ӳксенех пӗрремӗш ача килчӗ. Вӑл куре добавь ярӑннӑ ватрушкӑпа сразу ура хуҫрӗ. Ун хыҫҫӑн шутсӑр нумай пулчӗ тюбингсем. Халь тюбингсем ӗлӗкхи пек хаклӑ мар. Пурте илсе пама пултараҫҫӗ. Пин тенкӗ таран анчах тӑрать. Хӗрача Юго-Западный районта хӑй урамӗнчех ярӑнса тюбингпа хӑйӗн килте кил кӗтессине пырса аллине хуҫрӗ. Тухтӑрсен сӑмахӗпе, чӑнкӑ тӑвайккинчен пысӑк хӑвӑртлӑхпа аннӑ чухне ҫурӑм шӑммине хуҫма пулать. Сӑмах май, ҫакнашкал тӗслӗх час-часах тӗл пулать. Ун пек чухне ачасем икӗ-виҫӗ уйӑх гипс корсечӗпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫур ҫуллӑха вӗсене физкультурӑран хӑтараҫҫӗ. Реабилитаци тапхӑрӗ ҫулталӑка яхӑн тӑсӑлать. Ҫак ярӑнмалли хатӗр ачасемшӗн те, аслисемшӗн те хӑрушӑ. Канмалли кунсенче инкексен йышӗ ӳсет. Ачасем шкулта мар, садикре мар. Ҫанталӑк сивӗтнӗ май инкексем хальхинче ытла нумай пулмарӗҫ. Тӗрлӗ майпа аманнине пула пирӗнтен пулӑшу ыйтнӑ. Чи хӑрушши вӗсенчен ҫурӑм шӑмми хуҫӑлни, алли-ури хуҫӑлни, пуҫа амантни тата ытти те. Тюбинг юр тӑрӑх лайӑх шӑвать. Ҫавӑнпа ӑна тӑрук тытса чарма пулмасть. Ачасем хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ярӑнаканскерсем тимлӗхе ҫухатаҫҫӗ, асӑрханулӑх пирки шутламаҫҫӗ. Ватрушка вӑл мӗнле калас, сунарска мар, ӑна стала яран унталла каймасть, вӑл ста каяс килет, чӑнталла каять. Вӑл ҫын унпа тӳрлетсе каяймасть. Пуҫпа та пырса памалла, урапа та. Тата Чӑвашӗнче ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсем ватрушкӑпа е тюбингпа тенӗ пек ярӑнма шутсӑр сахал. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн ашшӗ-амӑшӗ яваплӑ. Ҫавӑнпа тухтӑрсем аслисене, ачисене асӑрхаттарсах тӑмалли пирки калаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.